ces sib nrauj kuv mus saib kwv coj nej mus saib tias tus nkauj ntsuab no seb nws zoo nkauj npaum li cas na. Sawv daws, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus hluas nkauj no tias lub npe hu cas, seb nws zoo nkauj npaum cas, nws ntawm koj npe hu cas? Kuv lub npe Paj Ntxais Lauj. Koj xav dab tsi? Hmoob Lauj. Xav dab tsi? Hmoob Lauj. Koj txiv npe cas? Kab Vaj thiab Aj Lauj. Koj lub npe hu li cas? Paj Ntxais. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. Ntawd koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Lav Kaum. Lav Kaum kuv tsis paub, nej muaj ntxhais zoo nkauj koj nyob Lav Kaum thiab no. Koj tsis tau muaj tus hlub los muaj lawm? Tsis tau thiab mas. Tau muaj los? Koj tus uas kam faj koj tus xov tooj rau lawv? Faj los? Tus xov tooj yog 52007191. 52007191 na, yog cov leej twg xoom cai nws no ces hu tau rau nws tau thiab, nws yog tus hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos Lav Kaum no na. Yog li ntawd koj puas xav hais tias koj yuav tham hluas nraug rau hauv online los yog tias rau ntawm zos thiab? Lawv hu tuaj mas yuav tsum txais thiab na. Tsis yog tias xam phaj no tag Hmoob Mes Kas hu los los yog tias tej phooj tej ywg txawv nroog hu los no yus tsis teb los tsis tau na, yuav tsum teb thiab na. Li ntawd txais kawg, yog tias leej twg nyiam nws no ces txais nws thiab na. Yog li ntawd ces peb sawv daws ntsib tus no, ua ntej peb mam qab mus ntsib ib tug ntxiv, peb ntsib coob thaum no nkauj thaum coob heev na. Thiab ho pab kom like kom share rau tshooj YouTube no thiab los yog tias pab tiv tam lwm thiab peb coj nej mus saib hluas nkauj coob coob. Yog li ntawd peb mus saib tus hluas nkauj ntawm no, nws zoo nkauj heev li, plaub hau caws caws zoo nkauj heev na. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Tshav Ntuj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 15 xyoo. Koj muaj 15 xyoo, koj puas tau muaj hluas nraug? Tau. Koj puas xav hais tias koj yuav tham hluas nraug? Tsis xav. Tsis xav tham hluas nraug. Yog cas tsis xav mas? Tsis tau loj. Tsis tau loj. Loj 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 ne. Tsis tau muaj 18 xyoo ne. Yog tsis ua cas li os, cov loj heev ces txhob xwm tau tias yus ok no ces tau mas. Tsis tau paub. Es koj tseem txhob xwm tau tias koj tsis tau loj no. Ces tos ob xyoo ntxiv kom loj zog mam tham. Twb loj tas, twb loj loj, twb no twb loj tas li. Tab sis yus twb tau loj, yus twb tau loj. Tej no tej me loj loj thiab, tsis tau loj ces tsis tau tham yog. Yog li ntawd ces ntxuav li os. Kuv cia li hais tus no dhau, kuv yuav tau muag li lawm. Yog li ntawd ces sib ntsib no rau na, koj tus npawb xov tooj ne, txhob koj tus npawb xov tooj ho. 02077902810. Yog li ntawd ces sib ntsib no rau na. Nws zoo nkauj kawg nkaus li, ib tug hluas nkauj xwb, koj puas kam kiv ntawd peb saib, kiv ntawd ho. Nrog kav liam ntag. Zoo nkauj, zoo nkauj heev. Koj puas xwm tias koj hais tias koj zoo nkauj thiab? Xwm, xwm li ntawd. Koj npe hu li cas? Kuv npe hu Ib Xis Xeem Yaj os. Nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob moos Xam Phom kheem Npaum Lis Kham Xais os. Nyob moos Xam Phom kheem Npaum Lis Kham Xais. Yog li ntawd koj muaj tsawg xyoo lawm?